Ministru Justisa hateten Prokuradór-Jerál Repúblika no Prezidente Tribunál Rekursu foun sei halo jestaun ba kazu hirak ne'ebé durante ne'e pendente iha Ministériu Públiku. Daudaun ne'e kazu barak mak sei pendente hela iha Ministériu Públiku, hodi halo sidadaun ka vítima sira lakon konfiansa ba sistema justisa iha Timor-Leste. Tan ne'e Ministru Justisa husu ba públiku nafatin tau esperansa ba setór justisa, tanba governu da-sia ne'e sei halo esforsu hodi hatuur justisa ho loloos ba povu. Dirijente superiór ne'ebé foin daudaun toma pose, tantu iha Tribunál Rekursu no mós iha Prokuradór-Jerál Repúblika ninian. Ita iha konfiansa ida katak sira sei halo jestaun, sira sei prezide instituisaun, órgaun, autoridade justisa ninian, para ke sira mós haree ida halo jestaun, oinsá mak atu halo planifikasaun ba iha jestaun, ba iha prosesu ninian. Ita-boot sira akompaña iha kazu Lobo-Kuan ida, konforme sira-nia relatóriu ke tinan-tinan sira aprezenta ba iha Parlamentu Nasionál, katak eziste mós pendente, kazu pendente, por volta de 2000 e tal kazu ne'ebé pendente. Maibé loron ba loron sira komesa halo jestaun para ke sira bele hatún daudaun númeru kona-ba kuantidade husi prosesu ne'e rasik. Depende ba iha kapasidade própriu ne'ebé tribunais sira enfrenta. Sérgio Hornai mós espera katak ho komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23 ne'e, servisu setór justisa bele hametin liután esperansa públiku nian kona-ba justisa iha Timor-Leste. José Mendes, Lamberto da Silva, GMN. Joven mane ida mate alegadamente tiru husi elementu polísia. Vídeo amatir ne'ebé espalla iha rede sosiál no GMN hetan asesu iha tersa-feira ne'e, mais ou menus iha tuku 2 oras Timor-Leste, hatudu joven mane ida hetan kanek iha parte kabun. Iha vídeo ne'e hatudu, joven mane ne'e hetan tiru iha parte kalilin okos husi liman sorin loos. Tuir informasaun ne'ebé GMN hetan husi sidadaun balun husi Maliana, informa katak akontesimentu ne'e iha momentu ne'ebé Timor-Leste komemora loron istóriku nasionál 20 de Maio, ne'ebé selebra iha nivel postu administrativu, ne'ebé realiza postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro. Tuir informasaun, joven mane ne'e hetan kanek, alegadamente hetan tiru husi elementu polísia balun, ne'ebé mak hala'o seguransa, hodi asegura serimónia komemorasaun 20 de Maio. Hafoin serimónia isar bandeira remata, mosu konfrontu entre joven husi grupu GAM, ne'ebé tuda malu no duni malu, hodi perturba animasaun ka atrasaun dansa no jogu tradisionál Futu-Manu ne'ebé la'o namanas hela. Ho nune'e, autoridade seguransa hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste ho karreta ida halai tama ba kampu laran atu hakalma grupu rua ne'ebé halo konfrontu ne'e, maibé la kleur de'it, rona kilat lian no rezulta joven mane ida hetan kanek no monu iha fatin akontesimentu. Hafoin akontesimentu, vítima ne'e transporta kedas ba ospitál hodi halo tratamentu, maibé molok to'o iha fasilidade saúde, vítima ne'e mate ona. Ho akontesimentu ne'e, GMN tenta konfirma ho komandante PNTL ne'ebé destaka iha postu administrativu Cailaco no mós Maliana, maibé rejeita fó informasaun, tanba seidauk iha relatóriu husi terrenu. Enkuantu tuir informasaun, vítima mortál transporta ona ba Ospitál Nasionál atu submete ba autópsia. Ekipa kobertura, GMN.